Hello, beautiful people, simsakso sakantikon da·o na·songna video-ko mesokenga. Me·chikma saksa kai siamo, kai siani asamon ong·a, indiba nigimin tale ma·siuja, da·o postmortem-na ra·enga. Indakemina second video ong·atgen mo, second video ong·atgen inde tale na·songna full form-rangko aganatgen, dakemin nani maini ong·a, mai a·bachenga, maini a·sel sia uarangko ma·siatgen, indiba da·o emergency ong·ani giminsa na·songna anga mesokatenga mo, na·song chakchike niamgo video-ko. Dakemina maini gimin siachim, mai a·selni gimin mai dake ong·achim uarangko na·songna talatgen second video mo. Da·o mamungkoba ma·sikuja, da·o sandianirangko dakna sandienga mo. Da·o postmortem-na ra·angenga, na·song nikna gita man·gen.